Komiði sæl og veriði hjartanlega velkomin að skjánum. Það föstudagsþátturinn sem heilsar ykkur á þessum fallega föstudegi og við ætlum bara að vinda okkur í þetta því það fjölbreyttur þáttur hérna framundan og margir góðir gestir. Og við ætlum að byrja á félagi kvenna í atvinnulífinu sem ætlar að dansa inn í starfsárið og hingað til mín komin Sif Jónsdóttir. Vertu hjartanlega velkomin. Takk fyrir. Sko, þið ætlið að dansa inn í starfsárið. Hvað felur það í sér? Okkur langaði til þess að gera eitthvað saman sem skemmtilegt sem fær okkur til að hlæja. Já. Við erum ekki búin að hittast lengi út af svo litlu. Já. Og það er alltaf, það er svona eflir andan að dansa saman og samin okkur og það er það sem okkur langaði til þess að gera og þá svona byrjum við með svo litlu svona átaki. Og við ætlum líka að, við ætlum að dansa í DSA, dansstúdíói og Katrín Mist ætlar að taka á móti okkur. Hún ætlar að kynna fyrir okkur starfsemina sína og segja okkur svona frá sinni sögu, sinni vegferð. Já. Og það er alltaf áhugavert fyrir konur að heyra sögur annarra, reynslusögur og hvernig maður gerir hlutina, hvernig maður byggir sig upp og styrkir sig og það er það sem félag kvenna í atvinnurekstri eða atvinnulífinu er að gera. Við erum að vinna saman, tala saman og læra af hver annari. Einmitt. Og þetta félag náttúrulega sem starfar allt land, ekki satt? Jú, og það sem er svo gott við það er það að við höfum samskipti, höfuðstöðvarnar eru í Reykjavík og við erum með nýjan formann félagsins sem heitir Sigríður Hrund Pétursdóttir og síðan erum við með framkvæmdastjóra sem heitir Andrea Róbertsdóttir og við erum í miklum samskiptum og erum að vinna stefnumótun fyrir okkur hérna fyrir norðan og svo landið allt og vinnum saman. Og það er það sem gerir þetta skemmtilegt. Þá er þetta orðinn stór hópur kvenna sem virkur saman. Einmitt, og hver að efla aðra og tala saman. Það gerist svo mikið leið að við byrjum að tala saman. Einmitt, það er svolítið galdurinn, sko. Og hvenær fer dansinn fram, svona fyrir áhugasama? Hann fer fram á morgun, 2:00. Já. Þá eiga konur að mæta í dansstúdíóið DSA. Já. Glerárgötu 28 og þar verður tekið á móti ykkur og stjórnin við, það er ég og Jóhanna Hildur Ágústsdóttir og Alfa Jóhannsdóttir. Við erum í stjórn FKA Norðurlands og við ætlum að taka á móti ykkur og kynna ykkur vetrardagsskrána og síðan ætlar Katrín Mist að taka yfir og fara með okkur í eitthvað skemmtilega leiðangur. Já, heldur betur skemmtilegt, þannig og það allar konur velkomnar. Já, félagskonur eru velkomnar og síðan er gott að taka vinkonu með. Já. Þá er líka miklu skemmtilegar. Einmitt. Og fínt að sko hita upp fyrir kosningavökur og annað með því að koma og hrista sig aðeins. Nákvæmlega. Og hvernig svo starfið í vetur og hvað tekur við eftir þetta? Eftir dansinn. Já, við ætlum líka að bjóða upp á létta veitingar á eftir og ræða það. Já. Og síðan í vetur þá verður svona mánaðarlegur hittingur. Við ætlum að vera með eins og útivist og við ætlum að vera með heimsóknir í fyrirtæki og við ætlum að fara kannski til Húsavíkur eða til Siglufjarðar og dvelja eina nótt og fara kannski á skíði og við erum búin að setja niður dagsetningar sem við ætlum síðan að festa niður þegar framleiða stundir. Já. Þannig að það verður mikið að vera og bara þetta líka sko ekki bara efling og þetta líka bara gaman og fjör. Já, og líka tækifæri til að komast út og ræða málin. Já, einmitt. Stilla saman strengi og huga svona ýmsu. Já. Það eru mjög margar virkar konur hérna á Akureyri sem eru að vinna að áhugamálum sínum og verkefnum og það er bara mjög mikilvægt að efla og kynna og sjá líka hvað getum við gert saman. Já,
Einmitt. Það finnst mér og það er það sem að þetta félag gengur út á, þessi félagsstarfsemi. Einmitt. Þetta sem er bara virðingavert og gríðarlega flott. Ég vona bara að þetta gangi allt saman ótrúlega vel og það verði fjölmenni hjá okkur í dansin á morgun. Ég vona það svo sannarlega. Og þetta bara setji svolítið tóninn fyrir árið og þið farið sannarlega dansandi inn í þetta starf. Það bara kæra þakkir sér fyrir að koma hérna til mín og segja mér og okkur frá þessu. Þakka þér fyrir móttökurnar.